Przepraszam, że kazania nie powiem po kaszubsku, ale wyszedłem z wprawy, ponieważ w kurii metropolitalnej gdańskiej na co dzień się po kaszubsku nie mówi. To jeden z powodów. Panie prezydencie Najjaśniejszej Rzeczypospolitej, wraz z przedstawicielami rządu, przedstawicielami parlamentu, senatu, panie wójcie Luzina, wraz z samorządowcami, gospodarzami tej kaszubskiej i pomorskiej pięknej ziemi. Panie profesorze, prezesie Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, wraz z tymi wszystkimi, którzy czując się Kaszubami zamieszkali tu na miejscu bądź z różnych stron świata przybyli na to światowe spotkanie, doroczny zjazd. Drodzy współbracia w kapłaństwie, z księdzem proboszczem tutejszej wspólnoty na czele, siostry i bracia w Chrystusie Panu. Przyjechaliśmy tu z różnych stron regionu, Polski i świata, bo w różne strony zawiodły nas życiowe drogi. 20. Światowy Zjazd Kaszubów Anno Domini 2018 odbywa się w Luzinie. Rok temu spotkaliśmy się w Rumi. To cykliczne wydarzenie organizowane co roku w innym miejscu województwa pomorskiego ściąga Kaszubów i ich przyjaciół, ale jest także okazją do promocji kultury i kaszubskiego dorobku, z którego jesteśmy dumni. Tegoroczny zjazd ma szczególną rangę, bo wpisuje się w obchody stulecia odzyskania niepodległości, co szczególnie podkreśla swoją obecnością prezydent Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej. Wpisując w naszą rocznicową refleksję niepodległościową kartę pisaną przez mieszkańców tej ziemi, warto przypomnieć słowa Hieronima Derdowskiego: nie ma Kaszub bez Polonii, a bez Kaszub Polski. Już losy autora tych słów mówią wiele o historii Kaszubów, zwłaszcza tych, którzy musieli opuścić rodzinną ziemię. Ten niezwykły człowiek, luminarz kaszubski, którego życie przypadło na czasy rozbiorów, był poetą, co bardzo charakterystyczne dla kultury kaszubskiej, humorystą, dziennikarzem, a potem wydawcą prasy migracyjnej w Stanach Zjednoczonych. Urodzony w 1852 roku w Wielu, jak wielu jego pobratymców opuszcza ojczyznę, udaje się na drugą półkulę, tam kontynuuje swoją działalność w nadziei na powrót do wolnej Polski. Nie doczekawszy niepodległej, zmarł w 1902 roku w Minnesocie. Innym niezwykłym synem tej ziemi, którego pamięci poświęcona jest tablica, dziś odsłaniana, jest profesor Gerard Labuda, polski historyk, mediewista. Edukację rozpoczął tu, w Luzińskiej Szkole Powszechnej. Tu w 2010 roku został pochowany. Jego synowie Aleksander, Iwo, Adam i Damian zostali profesorami uniwersytetów w Polsce, w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, w Kanadzie. Córka Anastazja, mieszkająca w Szwajcarii, jest jednym z redaktorów tak zwanego Wielkiego Inwentarza Zabytków Kantonu Genewskiego. Sam profesor, choć biegle władał kilkoma językami, o sobie powiedział: ja tak naprawdę dobrze mówię tylko po kaszubsku. To jest moja matryca językowa. Kaszubi to ewenement na skalę światową, nie ujmując nic innym nacjom ani regionom. Wizytówką tej kultury bowiem jest więź wciąż z żywym, regionalnym językiem. To je krutci, to je dłodzi, to kaszebsku stoleca, to są base, to są skrzepci, to oznoczo kaszeba, base, skrzepci, krutci, dłudzi, to kaszebsku stoleca. Kaszubszczyzna jest tu wciąż obecna. Nie dała się zamknąć w skansenie. Gdzie jej szukać? Wczoraj na rozpoczętym 5. Światowym Zjeździe Gdańszczan jeden z uczestników panelu inaugurującego ten zjazd, pochylającego się nad tożsamością Gdańszczan, wyraził żal, że w Gdańsku nie słychać języka kaszubskiego. Zachęciłem go, by przyjechał tu, do Luzina, na
Światowy Zjazd Kaszubów, a się nie zawiedzie w swojej nadziei. Nie wiem, czy skorzystał z zaproszenia. Gdzie szukać tej kaszubskiej mowy? Można ją usłyszeć wszędzie. W sklepach, w szkole. Młodzież uczy się swojego języka w kościele. W ponad 40 parafiach naszej archidiecezji odprawia się liturgię w języku kaszubskim. To także kultywowanie kultury kaszubskiej. To muzyka, pieśni pielęgnowane przez liczne kapele i zespoły folklorystyczne. To niezwykłe domowe śpiewanie, także pustych nocy przy zmarłym. To rzemiosło, warsztaty rękodzieła ludowego, by wspomnieć hawciarstwo kaszubskie, choćby szkoły żukowskiej, najstarszej, którego spadkobiercy podjęli starania o wpisanie go na listę niematerialnego dziedzictwa kulturowego ludzkości UNESCO. To rzesze kaszubskich pisarzy z przeszłości i teraźniejszości. To tradycja rybołówstwa, dziś niestety w dużej mierze boleśnie wyrugowana, choć ciągle można wybrać się na rejs z tolemem, kaszubską pomeranką. Ale przede wszystkim kaszubszczyzna to wiara, z licznymi, bogatymi tradycją i religijnością miejscami. Wejherowem i Starą Kalwarią, sanktuariami maryjnymi w Swarzewie i Sianowie. Szczególnym miejscem na mapie kaszubskiej religijności jest Oliwska Bazylika Archikatedralna, Wawel Północy, z grobowcem książąt pomorskich i kaszubskich. To stąd wyrusza jedna z najstarszych pieszych pielgrzymek, a jej znakiem rozpoznawczym jest feretron Matki Bożej Oliwskiej, charakterystycznie kołysany przez niosących go pątników. Wiara Kaszubów wyraża się także w licznych, rozsianych po całym regionie przydrożnych i domowych kapliczkach, krzyżach, nie tylko zadbanych, ale przede wszystkim omodlonych w maju, gdy śpiewa się litanię loretańską, w czerwcu, gdy składamy w sercu Jezusa wszystkie nasze troski i sprawy, i w październiku, gdy przybywają pod te krzyże, kapliczki ludzie, by odmówić różaniec. Sam temu zwyczajowi kaszubskiemu, by odwołać się do korzeni mojej mamy, zawdzięczam najgłębszą i najpobożniejszą religijną szkołę. Żartem jako małe dzieci, widząc dorosłych, którzy schodzili się do kapliczki z poduszkami, nazywaliśmy ich poduszkowcami. Dzisiaj wspominam nie tylko z rozrzewnieniem, ale i z wdzięcznością tę szkołę, którą wyniosłem z kaszubskiej ziemi. Gdy my w dużych miastach, bardzo znaczących wspólnotach religijnych, świeckich, rozważamy, pochylając się z palcem przytkniętym do skroni dla dodania poziomu rozważań o tym, jaka jest rola świeckich na Kaszubach, realizowano to przed soborem. Nie trzeba było księdza, by przyjść przed kapliczkę, modlić się dzień w dzień, w maju, w czerwcu, w październiku, by stanąć na 3 dni do modlitwy przy trumnie umierającego. To właśnie dzisiaj, tu, na początku tego światowego zjazdu, wspominamy to wszystko, co stanowi nasze bogactwo, naszą spuściznę, nasze dziedzictwo, aby za nie Panu Bogu podziękować. I jeszcze coś ważnego z tym zrobić. O tym za chwilę. Przypieczętowaniem tego niezwykłego przymierza Kaszubów z Bogiem była niezapomniana pielgrzymka do Ziemi Świętej w roku wielkiego jubileuszu 2000 lat od narodzenia Chrystusa. Wtedy przewodniczył jej ksiądz arcybiskup Tadeusz Gocłowski. Żartem dokuczaliśmy mu, gdy mówił: było nas tam 600 Kaszubów. Wtedy chrząkaliśmy, a on się poprawiał jako pochodzący z Łomżyńskiego, to znaczy większość to byli Kaszubi. Dzisiaj wspominamy te wydarzenia także po to, aby za nie Panu Bogu podziękować, by się nimi ucieszyć i o tym też za chwilę. Dzisiaj wspominamy tamto wydarzenie, dziękując Panu Bogu za to wszystko, co w naszej tradycji, kulturze także zwięźle i dobitnie wyrażają tu wypowiadane często słowa. Me trzymamy z błega. A każde plany,
kończy się w rozbrzmiewającym tu na co dzień stwierdzeniu, jak Bóg da. Właśnie dlatego, drodzy siostry i bracia, zwróćmy teraz uwagę na to, co stanowi fundament naszej modlitwy, na biblijne czytania. Najpierw, nawet ci, którzy Kaszubskiego nie znają, myślę, że zauważyli, że zaprezentowane nam było czytanie z starotestamentalnej księgi proroka Amosa. To VII wiek przed Chrystusem. W przejrzystych i malowniczych opisach, używając wiele porównań z wiejskiego życia, związanych z jego pasterskim pochodzeniem, Amos zachęca nas do docenienia tego, co dał nam Bóg. Członkowie narodu wybranego cieszyli się dotarciem do ziemi obiecanej, cieszyli się już może trochę odległej w pamięci, a minionej, zakończenia niewoli egipskiej. I radość ich z tym, co osiągnęli, była tak wielka, że zapominali coraz częściej o tym, by nosić w sercu pokorną wdzięczność za te dary wobec Pana Boga. Jeszcze rozbrzmiewały, tak jak dzisiaj podczas tej liturgii, słowa psalmisty. Łaska i wierność spotkały się ze sobą, ucałowały się sprawiedliwość i pokój. Tak bardzo ich wyglądali, gdy przeżywali wcześniej egipską niewolę. Wierność z ziemi wyrosła, a sprawiedliwość spojrzała na nich z nieba. Pan obdarzył ich szczęściem, a ziemia wydała swój owoc. Sprawiedliwość kroczy przed nim, a jego śladami zbawienie. My tu obecni jesteśmy także adresatami tych słów, mimo że upłynęło 28 wieków od tamtego czasu. I chciałoby się rzec nie bez przesady, że spełniły się te słowa także w naszym pokoleniu. Bo to mamy wiele powodów, żeby w tym roku 100. rocznicy odzyskania niepodległości, podobnie jak Żydzi starotestamentalni po odzyskaniu wolności, podziękować Panu Bogu za to, że łaska i wierność spotkały się ze sobą, że ucałowały się sprawiedliwość i pokój, że wierność z ziemi wyrasta, a sprawiedliwość spogląda na nas z nieba. Czy jednak pamiętamy, że to właśnie Pan nas tym szczęściem obdarzył, że nasza ziemia wydaje swój owoc dzięki Jego stwórczej mocy, że sprawiedliwość, której szukamy po ludzku, ma w Nim, albo powinna mieć w Nim swoje źródło. Zachęcając nas do wdzięczności, prorok Amos przekazuje nie tylko swoim pobratymcom, ale także i nam swoje proroctwo. Dalekowzrocznie patrząc, przestrzegał swoich braci i nas przestrzega, by mając tak wiele w ziemi obiecanej, nie popadli w zapomnienie dzieł Bożych. Piętnował coraz bardziej wyłaniającą się z dobrobytu demoralizację, deprawujący luksus i nieprawości mieszkańców Betel i Samarii, a potem wobec braku posłuchu i reakcji na te przestrogi zaczął przepowiadać kary Boże. Niestety nie był bez racji. Wizja religijna Amosa jest uniwersalistyczna, bo trzeba powiedzieć, że staliśmy się z jednej strony beneficjentami tych darów, które się na naszych oczach spełniają, gdy dziś w 100. rocznicę odzyskania niepodległości jeszcze bardziej sobie to uświadamiamy, ale stajemy się także adresatami tych przestróg, które kieruje także ku nam prorok Amos. Także do nas kierowane są jego słowa, by pomogły nam, by przypadkiem nie umknęły nam także zawarte w Ewangelii te bardzo wymowne słowa Pana Jezusa. Biada wam. To właśnie im i nam Jezus rzecze. Czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi, lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, słyszeliśmy w Ewangelii, gdyż łata obrywa ubranie i gorsze staje się przedarcie. Nie wlewają też młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym razie bukłaki pękają, wino wycieka, a bukłaki przepadają. Ale młode wino wlewają do nowych bukłaków, a tak jedno
i drugie się zachowuje. Czy trzeba stracić to, co dziś mamy w obfitości, by to docenić? Historia narodu wybranego niestety odpowiada w wielu wypadkach tak. Nie tylko historia narodu wybranego. Gdy odwołamy się do mądrości na przykład naszego narodowego wieszcza Adama Mickiewicza, to zauważymy, że nawet ten światły i szeroki umysł dostrzegł, jak bardzo ceni swoją ojczyznę dopiero wtedy, gdy ją stracił. Litwo, ojczyzno moja, ile cię cenić trzeba, ten tylko się dowie, kto cię stracił. W nieco bardziej humorystycznej formie Jan Kochanowski także dzieli się tym doświadczeniem mądrości i w odniesieniu chociażby do innej, bardzo bliskiej nam wszystkim rzeczywistości, jaką jest zdrowie, mówi: szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie, jako smakujesz, aż się zepsujesz. I tak człowiek prawie widzi na jawie, że nic nad zdrowie ani lepszego, ani droższego. Misja proroka Amosa wpisana jest w przypowiadanie Kościoła. I stąd te słowa. Choć w czasie olbrzymiej radości spowodowanej przeżywaniem 20. Światowego Zjazdu Kaszubów. Dlatego, by nasza radość była jeszcze większa, by nie była nacechowana lękiem przed utratą tego, co mamy w obfitości w naszych dłoniach. Wczoraj, by raz jeszcze odwołać się do rozpoczętego Światowego Zjazdu Gdańszczan, jako też gdańszczanin, słyszałem w czasie konferencji inaugurującej ten zjazd wiele na temat tożsamości. Ucieszyłem się tym tytułem panelu rozpoczynającego ten zjazd. Zasmuciłem się, gdy się skończył. Mówiono o wszystkim, tylko nie o tym, co naprawdę jest tożsamością gdańszczan, ludzi tu mieszkających. Nie powiedziano nic o rodzinie, a mówiono o równości dla innych związków. Nie powiedziano nic o wierze, a mówiono o innych religiach. Nie powiedziano nic o miłości do ojczyzny, a przestrzegano przed nacjonalizmami. Oto bardzo poważny powód do wzięcia na serio tych słów proroka Amosa, które dzisiaj nam liturgia ofiarowuje. Nie mówię, by wylewać jakąś żółć, ale po to, by jeszcze bardziej świadom tego, że misja proroka Amosa trwa i została przekazana Kościołowi, zaprosić wpierw siebie, a potem każdego z tu obecnych do ucieszenia się tym, co jest źródłem naszej godności, do odwołania się do tego, co jest źródłem naszej tożsamości i do przypomnienia sobie tego, czego nauczył nas święty Jan Paweł II, gdy mówił pamięć, mówił tożsamość, owszem, ale bez pamięci niewiele ona znaczy. Cóż z tego, że będziemy mieli piękne korzenie, jeżeli się od nich odetniemy? Wtedy nawet najmądrzejsze refleksje niewiele będą znaczyły. Ta pomorska, kaszubska ziemia, bliska naszym sercom, dzisiaj to zdanie ubogacone poprzez obecność naszych dostojnych gości, pana prezydenta, który z pewnością mówi w tym momencie sobie w sercu: podhalańska, krakowska, małopolska ziemia, pana premiera Buzka, który odwołuje się z pewnością, a wiem, że bardzo te rodzinne korzenie ceni, do swojego śląskiego pochodzenia. Wielokrotnie, gdy gościmy go w Oliwie, jesteśmy zauroczeni jego rozmową z siostrą Laurą, gdy przechodzi bez najmniejszego zająknięcia na piękną Śląszczyznę, mówiąc o tym, co go ukształtowało. Dzisiaj ten światowy zjazd to okazja, by zamanifestować nie tylko przy pomocy sztandarów wyciągniętych ze skrzyń i szaf pięknych kaszubskich strojów, ale jeszcze bardziej, bo taka jest potrzeba czasu, w którym żyjemy, sięgnąć właśnie do tej tożsamości, do korzeni po to, by nadać jej wielką siłę, wielką moc sprawczą, by nie był to tylko przedmiot naszych sentymentalnych refleksji, ale ciągle ożywiająca siła. Dziś pierwsza sobota miesiąca, dedykowana na Kaszubach i nie tylko komu? Niepokalanemu sercu Najświętszej Maryi Panny. Nad łóżkiem w sypialni moich rodziców, dziadków, pradziadków, to już ledwo pamiętam, zawsze wisiało
wisiał obraz niepokalanego serca Najświętszej Maryi Panny i Najświętszego Serca Jezusa. To właśnie z serca Maryi i z serca Jezusa brali nasi rodzice, dziadkowie miłość, na której budowali swoje domy. Są te obrazy w naszych domach? Są te obrazy nad pięknymi, nowoczesnymi łóżkami w ślicznie wytapetowanych sypialniach naszych kaszubskich domów? Jeżeli nie, to zostawcie te sztandary. One niewiele znaczą. Idźcie i wyciągnijcie po swoich rodzicach, dziadkach te obrazy i zawieźcie je. Jeżeli chcecie dzisiaj być uczciwymi uczestnikami tych światowych obchodów Kaszubszczyzny. Dzisiaj mamy okazję to wszystko wspomnieć. Z jednej strony z poważnym naciskiem, bo za piękne jest życie i za wspaniałe zadania nam ofiarowuje Pan Bóg, ale z drugiej strony z takim przejęciem, które towarzyszyło prorokowi Amosowi, który zatroskany o los swoich pobratymców z miłością, nie z brakiem kultury, pokazywał im palec, grożąc, aby nie zapomnieli o tym, co ich ukształtowało. Drodzy bracia i siostry Kaszubi, strzeżcie tych wartości i tego dziedzictwa, które stanowią o naszej tożsamości. To jedyna skuteczna metoda na życie, ba, na przeżycie. Nie ma innej w dobie tak zwanego miękkiego totalitaryzmu. Aby zachować swoją tożsamość, trzeba także utrzymać serdeczną więź rodzinną. Aby nie ulec słabości, musimy być także ludźmi modlitwy. Przypomniał to w 1987 roku nasz niezwykły inny Polak, święty Jan Paweł II, na skwerze Kościuszki w Gdyni na spotkaniu z Kaszubami. W modlitwie mówił: macie znajdować siłę i moc w chwilach słabości i sukcesów, ale także w czasie próby, w osamotnieniu. My możemy dodać, kierując to w stronę tych, którzy przybyli z najdalszych stron świata, są wśród nas Kaszubi z Ekwadoru nawet, także w osamotnieniu i tęsknocie na obczyźnie. Dlatego, kochani, takie niezwykłe znaczenie ma ta Eucharystia. Za wpisanie jej do programu tych światowych obchodów nie tylko wam dziękuję. By odwołać się do słów mojej babci i mamy pochodzącej z Kaszub, łaski nie robicie. To dla was, to dla nas, to dla naszego dobra. Nie na pochwałę, nie na pokaz. Nas wszystkich, nasze rodziny i wszystkie nasze sprawy składamy dzisiaj w ten dzień szczególnego święta u stóp Matki Chrystusa, czczonej w wielu kaszubskich sanktuariach tej ziemi. W Sianowie, królowej Kaszub, w Swarzewie, królowej Polskiego Morza. Bądź błogosławiona ziemio kaszubska. Ucz nas Twoją wiernością dla naszej ziemi błogosławić Ojca, który jest w niebie. Amen.